Кытчы гинэ уг вутто та сюресъёс. Мылкыдэз бурдъяса, ӧтё соос вордскем атай юртэ, яке, сюлэмлы дуно интыослэсь люкыса, кыдёке-кыдёке нуо. Ӧйтӧд, оло, соос ас вылазы шӧдо ӟечсэ но, уродзэ но. Сюресъёс уго мынӥсь-ветлӥсь калыкъёсын уло. Нош сюресчиостэк соос но куштэм юрт сямен пашмыса быро. Нош кыӵе интыосы вуттозы туннэ лёгаськоно сюресъёсмы? Паймытон шаере-а, оло, мӧзмон дуннее? Но зэмзэ ик-а вань со мӧзмон? Малы? Кинлэсь? Ма муген? Выжыкыл гинэ ӧвӧл-а бен со? Оло, тазьы кутсконо. Кемалась ик ӧвӧл али удмурт шаерлэн пӧртэм ёросъёсаз улӥллям-вылӥллям калыкъёс уно трос гуртъёсын. Нуись-валтӥсь сюресъёсмы малпан-мылкыдъёсмес шӧдо, лэся, вутто я гуртын, я городын улӥсьёс доры. Со дыре ик вордӥсько юанъёс: кызьы валано соизэ яке таизэ, кызьы но кыӵе валэктон сётоно ортчемезлы, улонысь кылэм-адӟем учыръёслы но суредъёслы. Пумиськонъёс, малпанъёс, кенешонъёс. Озьы луэ ни со: выжыкыл выжыкылэн, улон улонэн. Мон трос калыкъёс пӧлын вал ини. И нырысь ик тани сыӵе калыкъёс, кудъёсызлэн лыдзы трос ӧвӧл, соос тыршо кызьы ке но возьыны асьсэлэсь, шуом, традиционной культуразэс, улон сямзэс. Тани пичи калык улэ ас понназ. Тырше аслэсьтыз нылпизэ вордыны, утьыны. Улонэ лэзе. Но кин ке но со понна кыдёкын, вылӥын, мар ке но малпаське, кызьы солы инты сётоно, кызьы со мед улоз, ваньзэ со понна лэсьтэ. Тӥни со бордын самой главной трагедиез пичи калыклэн, со бордын ик удмурт калыклэн. Тани, шуом, ну, кылдӥз революция. Удмурт калык пӧлын тросэз-а со революцие пырыны дась вал, соиз историкъёс верало, дась ӧвӧл вал со шуыса. Но урод-а, ӧвӧл-а, калык пыриськиз, собере тӥни большевикъёслы оскиз, выль государство кылдытом шуыса. Ну, кылдӥз государство шуэмъяськон. Быдэсак со ӧз быгаты асьме калыклэсь интерессэ утьыны. Но озьы ке но, со нырысетӥез исторической эпоха вал асьме улонын. Но кӧня ке улыса кылдӥз тӥни выль вакыт, коллективизация. Кудмында курадӟон вайиз со асьме калыклы. Самой усто ужасьёсыз, самой визьмоесьсэ, крестьянъёсыз но, солы пумит султӥсь интеллигентъёсыз тоталитарный режим быдтӥз. Кылдӥз выль улон. Гуртъёсыз бадӟыматон. Хрущёвлэн эпохаез, шуом. Нош ик удмурт калык курадӟе. Бырем гуртъёс. Лек ожтылэн соос ӧз быре. Котьку сямен ик, ачизъяськон политикалэн езор сильтӧлэз гурт калыкез пазяз. Со быдтэм гуртъёслэсь нимъёссэс ватон шайвылъёс ке луысалзы, вылаз ик кирпазь луэм гурточиослэсь кытын улэмзэс, кытчы кошкемзэс гожтыса, ма сярысь меда верасалзы сыӵе шайвылъёс? Гожтэтъёсын лубыса вуэм малпанъёс, тодэ ваёнъёс. Камашевъёслэн семьяязы соос нуналлы быдэ вуыны кутскизы. Бургурт-Вамья гуртын, озьы вал гуртлэн удмурт нимыз, ӟуч сямен Караваево шуо вылэм, вордскем но будэм адямиос гуртсы бырыса ыштэм дорзэс тодазы вайыса но адӟемзы потыса верало. Сыӵе бадӟым но дуно ужрадэ пыриськытэк уг кыльы. Яратоно гуртэ, шаере, атае сярысь лыдӟо кӧня ке кылбуръёсме. Татарстан, Кононова Евгения Николаевна. Аркадий Семёнович, пумиськон одно ик мед луоз. Кызьы ортчытыны малпамын, со бордын ужпум ӧвӧл. Самой дуноез — адӟиськомы, вераськомы. Гажаса, Камашевъёс. Азьвыл Каравай гуртын улэмъёслы таӵе пумиськон одно ик кулэ. Гуртмы ӧвӧл ни, нош адямиос кылизы. Уло соос Россилэн пӧртэм сэрегъёсаз. Соин валче ыштӥмы родняосмес, кусыпъёсмес. Гажаса, Андреевъёс. Мон вордскемын, улэмын деревняын, али Волгоградын. Мынам сюлэм туж зол кыскыны кутскиз, малпаса музъемез, гуртэ учкеме потӥз, раз быриз гурт укмыс ар талэсь азьло. Мынам сюлэм ӧте музъем вылэ, соин сэрен милям туж пумиськон ортчытэммы потӥз, и кутским дасяськыны со пумиськонэз ортчытыны. Малпазы ведь пичи гуртъёсты огазеяса, социально-бытовой юрттэт сётыны капчигес луоз, бадӟым гуртъёсты соосты огазеяса. Калык улон радэз, калык психологиез малпамын, чакламын ӧвӧл. Одӥг пол апаеным Совхозный посёлокысь пумитам асьме гуртысь мӧйы кышномуртэз. Со отчы улыны кариськиз гуртмес быдтыкузы. Милемыз адӟыса, со бӧрдыны кутскиз. Вераськеммы, вераськеммы бере со шуиз: «Мон туннэ асьме гуртэ вуылэм кадь луи ук. Тӥледыз адӟыса, быдэс гурт, гуртысьтымы улонмы тодам лыктӥз». Ваньмыз со гурт улон рад, гурт сямъёс калыкез юн герӟа вал. Мукет гуртъёсы кошкыса, со гердъёс, кусыпъёс лябӟизы. А ведь луыло сыӵе учыръёс, куке бӧлякен люкаськоно. Сюан бӧрысь дыръя, нылпи вордӥськыку, адямиез ватыку но, котьку ик бӧляк люкаське, гурт калык люкаське. Городэ гуртысь лыктэмъёс чылкак город калык но луэмын ӧвӧл соос, гуртлэсь но ишкалскемын. Сояз но, таяз но умой-умой ӧвӧл. Со озьы векаса улэ, пушъет уг сёты, озьыгес ик луэ ведь асьмелэн городэ кошкем калыкъёсмы но, потому что пиналъёссы соослэн ӟучомо. удмурт нылпиос уг будо ни. Коллектив умой вал, клубмы вал, медпунктмы вал, сэре фермаос вал, сэре, мар шуом, высшее культурное учреждение чисто вал, детсадмы но вал. Быдэсак кызьы улыны кулэ вал адямилы, то, что положено, чисто вал. Посьтолэн нуизы выль коркамес, кыкетӥ коркамес, чисто бульдозерен донгаса, кытчы каремын. Чисто мон тодмасько ай, татӥ Кофей Любалэсь корказэ учкыны мыном. Татын Кофей Любалэн, ай, тани таиз Ӝомвай корка бервыл инты, соиз Ӝомвай нюк. Тӥни отчы мыном. А милям отӥын ай коркамы. Ондрей Валялэн тӥни та нюк сьӧрын ай. Ой, кыӵе тон тодмаськод, ма. Тодмасько ай. Ма, колыслы весь ветлӥм ай. А, тонад вуылэмед вань бере. Милям отӥын ай коркамы. Кыӵе оскытӥсь кылъёс. Оло, выжыкылын сямен, куке но татын сылӥсь корказэ адӟо малпаз вылды. Ма, озьы ик, дыр, со. Быдэс гуртэз син азяз суредаса, иськавын бӧляксэ ас корказ куное пыртэмзэ тодаз вайиз-а, яке пинал дыръяз гольык пыдын бызьылон вакытсэ-а меда. Нош улон уго ас сяменыз вакытэз питратӥз. Серметаны сое ваньмыз ӧз быгаты. Нош ик узвесь ныпъет ошиськиз гуртъёсысьтызы инюрес кошконо луэм калыклэн пельпумъёсаз. 1875 арын самой первый документ статистической Ижевскын вань. Отын та асьмелэн деревнямы вылэм ини. 1965 арысен Ува ёросысь 220 гуртъёс пӧлысь туэ арлы кылемын 96 гурт. Озьыен, 124 бырем гуртъёс пӧлы сюремын Бургурт Вамья но. Та вакытэ ик Удмурт Республикаын 3539 гуртъёс вылӥллям ке, туэ арлы кылемын 2113. Чотаны шуг ӧвӧл. 1426 сюресъёс уг нуо ваё ни гуртъёссэс. Асьсэос но гуртъёс сямен ик ышизы, быризы. Гурт культура туж лябомиз со пичи гуртъёсты быдтэмен. Со внутренней, психологической культура гинэ ӧвӧл, со ещё ведь, ещё шӧдӥськиз на материальной культураын но. Тани сьӧрлось гуртэ, мукет интые кошкыкузы, вуж арбериоссэс, азьло удмурт сямъя лэсьтэм киужъёссэс, мар ке но со посудаез, мебель шуом, тӥни пукон ӝӧкъёсты, мукет арбериосты. Тросэз ведь кылизы, вуж интыязы ик вуж ни шуыса, кулэ ӧз каре ни. Озьы тӥни тросэз вашкала арбериосмы чиптэм-чаптэм ышизы. Вашкала сӥез, вашкала слоез солэн ышиз. Ну, удмуртлыклэн инъетэз, оло, ышиз, лябомиз тӥни со пичи гуртъёс быремен. Тани та ошмесмес ми али изэн берыктом, чтобы вечно мед луоз память та Кестака гуртлэн ческыт ошмесэз. Али тани та Кестака гурт дуннемес милесьтым директор совхоза вузаны ӧдъя вал городскойёслы. Калык куремъя ӧм сётэ та дуннемес. Али кыӵе бӧрдӥз адями, ӟыгыръясько, чупасько соос. Монэ киязы ӝуткало, тау тыныд, Михаил Григорьевич, шуо. Куке татчы, та бырем гурт интые первой трактор лыктӥз, ку первой борозда лэсьтӥз, туж соку сюлэм вӧсь луиз вал со. Кононова Евгения Николаевна. Улӥсько город Зеленодольскын, Татарстан. Данилова Лидия Борисовна, улӥсько Тюменской областьын, город Урай. Туж шумпотыса бертӥ. Туж адӟеме потэ вал ини аслам Каравай улӥсь калыкме. Гожтэт басьтӥ Аркадий Семёновичлэсь но, туж шумпотӥ. Бӧрдӥ. Может быть, озьы ик улысалзы, наверно, калыкъёс но, быдтӥзы юнме деревняез. Мӧзмисько, туж мӧзмисько, но некытчы бертыны. Муш сад ке лэсьтысалзы татчы бадӟым, Ӟимак нюкын. Вот туж со бадӟым памятник луысал калыклы. 10 ар, 10-15 ар вуылӥ ни вал вообще. Ну, мон та пумиськон, конечно, туж бадӟым, пумиським ас эшъёсын, вераським, кызьы будӥм, кызьы дырмес ортчытӥм. Пичи дырысьтым вордскем дыры тани та мынам. Сомында калык вал, тани армиысь бертӥм, ӧрай но. 10-15 корка, наверно, кылиз на вал. Коркаосыз татын шудтылыны кутскизы. Сизьым корка за подряд шудтылӥз. Таӵе шулдыр деревняез нокызьы больше уз шедьты ни. Мар ачим бӧрдӥське, куре сюлмы бӧрдэ. Тани вот, тани татчы кин ке лыктысал ке, кин ке мар карысал ке. шуысал ке, мон обязательно тӥледыз бертысал. Выль улон интылы дышиськод дыр, дышоно дыр вӧзысь калыклы. Нош вордскем интыос вунонтэм ук, сюлэме кылемын пыраклы. Нош вордскем интыос вунонтэм ук, сюлэме кылемын пыраклы. Выжыкылын-а, ӧвӧл-а, но гуртъёсын ӵош бырем сюресъёс мӧзмон гурзэс нёжъяло. Со ӧтись крезьгурез сюлмынызы шӧдыса, лэся, куке но ветлэм лёгаськем интыосазы лыкто гуртъёсысьтызы кошконо луэм адямиос. Чиптэм-чаптэм ышем-бырем гуртъёс пӧлысь кудӥз-огез лулъяськыны ӧдъязы. Зэм, соослэн нимъёссы карта вылэ выльысь ӧз ке но ай берытске, доразы ӧтись-вайись сюресъёс пичиен-пичиен лёгисько. Сыӵе адӟон вите вал Пичи Пурга ёросысь Тылогуртэз но. Неперспективной шуон пӧлы пыртэм гурт. Кызьы, кыӵе синмын учкысалзы гурточиос ас улон интызэс утьыны ӧй быгатысалзы ке? Адӟоно суредъёсты воштысал дыр пушнерен но люгыен кенераськем интыос. Вылӥын пукисьёслэсь косэмзэс быдэстонлы пумит кылзэс веразы но, гуртсэс утён борды гижысь-пиньысь чутрак басьтӥськизы Василий Леонтьевич Леонтьев, Удмуртиысь калык писатель, та гуртын вордскем-будэм адями Семён Александрович Самсонов. Жаляса вераськом, алигес гинэ, дырызлэсь вазь, улонысь со кошкиз. Я, шуом, соос ӧй быгатысалзы Тылозэс неперспективной луэмлэсь сайяны. Кытын, кыӵе шаеръёсы, гуртъёсы пазяськысалзы тылоос? Малпаны ик секыт. Эшшо секыт бырем гуртъёсысь калыклы. Уно аръёс ортчыса но, гуртэнызы люкиськемзы сюлэмзэс ялан шабъяса возёз. Соиз ласянь тылоос шудоесь. муртэ ӧтьыны кулэ. Мон пенсионер ини, мон интые кулэ адями. Вот, смена кулэ, мон дышетсал пинал муртэ. Мон али но ужаны мылкыдо ай. Да, пинал адямиосты кулэ вал, вообще-то. Обязательно. Дышетыны. Кин тодэ ай, может, тай будоз ай пияш мынам. Ваньмы огазьын ӵош ужаны, туртыны кулэ. Уродбо но, дӧдьы но вань гресны. Ваньмы, ясьтэрыке но. Ведь адямиос чердозь ваё, табере валзэ но, уробозэ но басьто. Материал вань асьмелэн, пожалуйста, лэсьты но лэсьты. Нош табере тани тоталитаризм быриз ини шуиськом, но солэн сямъёсыз кылизы. Вуэ тани шара капитализм асьме улонэ. Удмурт калыклэн атай музъемез. Со татын трос дауръёс ӵоже аслэсьтыз улонзэ утьыса, кызьы но озьы вир но кисьтыса, вӧсяськыса но тыршиз ассэ ачиз утьыны, аслэсьтыз сямъёссэ вордыны но возьыны. Табере туала улонлэн выль сямызъя учкид ке выль политической системаез, отын тӥни тросэз верасько ини, трос пе шуг-секытъёс Россиын кылдо мал пумысен. Тросэз националъёс тыршо асьсэлы музъем вылазы кузёяськыса Россиез люкыны но пӧртэм государствоослы пӧрмытыса, тӥни солэсь огазеяськон, единствозэ куашкатыны. Но удмурт калык со понна нокин но ӧз сылы но, уз но сылы, мон оскисько но. Соин валче ведь мукет сям кылдэ. Нош ик утчало тушмонъёсыз, нош ик кинэ ке но янгыше уськытыны тыршо, а нырысь ик янгыше уськытыны туж каньыл со покчи калыкез. Кылдӥзы тӥни генерал-губернаторствоос, кудъёс понна туж трос нюръясько ини асьмелэн центрамы. Соку тани та сямызъя гинэ кылдэм, шуом, государство но ышиз ке, соку мар кыле на удмурт калыклы? Тӥни сыӵе мӧзмон вашкала улон сярысь гинэ ӧвӧл, мӧзмон вуоно улон сярысь но, удмурт калыклэн сюлмаз пыӵамын. Телефильмез учкыса, оло, малпады вал тодматскыны кыӵе ке но аспӧртэмлыко адямиен, солэн сӥё-дано улон сюресэныз. Нош татын нимаз герой ӧвӧл. Бен, котькуд адямилэн улонэз маин ке но мукетызлэсь висъяське, пӧртэмгес луэ. Озьы ке но, улон питран ваньмес огазея, ас пытьыетӥз нуэ. Кызьы бергалоз со питран? Кырышкон гыль-а, шонер-а? бергамез сюлэмъёсы шуккиськытэк уг кыльы. Калыклы ас визезъя улонэз бергатыны уг оско ке, тулэн ке пачкато лулэз, улон-питран шальтрамлэсь уг утё ни выжыкыл малпанъёс но, чебересь кылъёс но. Соку, дыр, вордске шугъяськон, каръяське мӧзмон. Юнгес кылзэ но малпаськы ай, ма сярысь вера тӥляд визьды, сюлэмды, лулды.